Sinerissatsinniit Qaqortumiit takutilerparput, isiginnaarluarisi. Puisip amia assigiinngitsunik suliarineqarsinnaavoq. Narsami ammerinermik ilisimasaqarluartumut alakkarterivugut. Ammit uku Narsarmiup Suusaap arnanut pingasunut seeqqinniliassatut iminneqarnikuupput. Uku uanga kusaginerusarakka qaamasunik ima orsoqanngitsunik tunui atugassaammata orsuit piiarluarlugit imaatertarput. Susanne Kielsen Narsami ammerinermik iminneqakujuttarpoq. Ammit assigiinngitsunngorlugit suliarisinnaasarpai. Tungujorsialiassakka aamma qamaniipput matertissat ima sanaasakka, tassa matertissanik saatunnguugami issilertorlu annillugillu taava qerititsivimmullu aqeeqqaarput niggilerput qimaatillugillu. Taamaaliorpunga maannakkut. Qanga taamaatiginngikkaluarpoq annissimangaatsiarlugit tipaarissertarami sivisuulaartumik. Ammit ilaatigut saapallaariaraangata. Taava una avittassaliassaraanni ima panertigisaanagaagut taanna tuaviinnaq. Kusananngikkaluarpoq kisianni qalipatassaagut arsuit. Aavakkamisa. Suusaat allanik aamma iminneqartarpoq. Kamisut aajuku. Uanga qulaa avittanngilakka taamaallaat killavaalerlugillu atunngerlugillu. Mattunami ussuaraagami mattusuukuluugami qasuerseqattaarlugit assakka taava mersorpakka. Qaammatingajaat uku mersorpakka akissinniarnerit unitsittarlugit, mattunermi ima pussuguteeqanni nusuttarlugit mersorakkit, taamatut. Kisianni kusanaq ajunngilaq. Alui panertoorakkit masatsilaartariaasagamik atinerani. Atilerpata tasitsassaginnaq. Taakku aamma seeqinneq Qaqortoq tassa isiginnikuuakka. Kisianni Susanne Kielsen meeraanerminiit mersorneq ilitsoqqussaraa. Anaanani ammerisoq ammereqatigisaramiuk. Puisilli amia kisiat suliarineq ajorpaa. Savap niuaniittoq seeqinernut atugassaq aamma suliarisartagaanut ilaapput. Neqiaq isima aasimagamikku kammalaatima seeqinileertissaagami taava erreriarlugit taava isivikkakka. Taamatut. Neqiaq isiminngaanniit. Sioqqisissaagami aamma marlunnik. Taava kusanarnertaa piiarlugit imaatigassara. Qaqortortaasarparput qeqqinnaat katiterlugit taamatut. Ukua imaat imissitaapput. Immaqa Islandiminngaanniit pisiarisimasut. Taava uanga tigivakka inuit pingasut seeqiniliissagakkit. Taamatut qapiaqqaarlugit erreqqaarlugit. Suusaap mersortinnani inuttassaanut ilisserluaqqaarusuttarpai. Inuttassaat seeqinermut atiteqqaarlugit uanga ilisseritseertarakkit, amik ilaartorusunnagu. Taamatut sanasarpakka aatsaat naammagisaanni seeqineqaraangata imaat ilisserniartarpakka. Pappilissamik ilisseritseeqqaarlugit. Aamma ilisseritseernerup ulloq ilivitsigisarpoq, kukkunnginniassagami taamatut. Arfininngornermi aprilip 13-ianni unnulaaleraa Sisimiut umiarsualivianni inuppassuit katersuupput nunatsinni sisorartartoqarnermi sunniuteqarluarsimasup Arctic Circle Race-imillu aallarnisaasimasut Lars-Erik Skiftep illerfia Sisimiunut apuunneqarmat. Uani ilanngutassiami tigulaariffigissavagut Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip Arctic Circle Race-illu siulersuisuini siulittaasup Jens Claus Lennertip eqqaaniaallutik allagaat. Borgmesteri allappoq: Laarseeraq inuuvoq tupinnaannartumik siunissamut takorluuisinnaassuseqarlunilu annertuumik eqqarsaatersortartoq. Siullermik Maniitsup kommunerisimasaanut kingusinnerusukkullu Sisimiut aamma Qeqqata Kommunianut nunatsinnullumi malunnaateqarluni inuusoq. Laarseeraq inuusuttuunermini ukiuni arfineq-pingasuni USA-mi Alaskamilu najugaqareerluni Maniitsumut angerlarami inuusuttoqatimi akornanni timersornerup tungaatigut nuannaartorineqarsimavoq aammalu ikinngutini peqatigalugu sisorarfiusinnaasumik pitsaasumik ujarlernerminni apussuit nassaarisimavaat. Kingusinnerusukkut sineriatsinniit sisorartartut inuusuttut apussuarnik katersuutsinneqartalernerannik kinguneqartumik. Nunatsinni kalaallini qaqutigoortuuvoq siunissamut angisoorujussuarnik takorluuisarneq pilersaaruteqartarnerlu. Laarseeqqallu sisorarnerup tungaatigut ilisimasaqarluarnini tunngavigalugu ukiorpassuanngortuni nunarsuarmioqatitsinnit tusaamaneqalersinnaasumik nunatsinnullu takornariaqarnikkut annertuumik iluaqutaasinnaasumik sisorariartarfiliornissaq takorluugarisimavaa. Takorluuinnarnaguli piviusunngortinniarneqarsinnaanerata upperineqalernissaanut nukippassuit atorsimavai. Toqunissanilu sioqqutilaarlugu aningaasaliisinnaasunik suleqatissaminnillu nassaarnertik assorujussuaq nuannaarutigalugu kommunimut unnersiutigivai. Arctic Circle Race eqqaaneqaraangat Laarseeraq Skifte eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq. Tamannalu qularnanngilaq nunarpassuarni tusaamaneqaatigigaa. Laarseeqqammi angisuumik eqqarsartarnerata uppernarsarpaa nunatsinni timersornikkut aaqqissuussat angisuut nunallu timaani illoqarfimmi atortulersuutit qimallugit aamma torrallatamik aaqqissuussisoqarsinnaasoq. Arctic Circle Race-imi Laarseeqqap ima torrallassimatigivaa allaat Kalaallit Nunaata Qeqqatalu Kommuniata ilisarnaataasa pingaaruteqarnerit ilagilersimallugu. Peqataasartuniillu arlalinnit uteqqiaffigineqalersimalluni allaammi Ruslandimit, USA-mit Australiamiillu tusaamaneqalersimalluni. Laarseeqqallu ACR-ip tungaanut nalaanilu tusaamaneqaatigivaa imminerminut peqqinnanngikkaluartumik unnuppassuarni sinippiassanani sulerujussuartarnini. Takusinnaasarparalu peqataasunit aammalu nunatta avataaneersunit assorujussuaq ataqqineqartartoq tupinnanngitsumik. Taamaattumik Laarseeqqamik siusippallaamik annaasaqarnerput kommunimut nunatsinnullu annaasaqaataavoq angisooq alianartorlu. Taamaakkaluartoq Laarseeqqap anersaava atorlugu ACR-i ingerlateqqissavarput. Borgmesteri Malik Berthelsen eqqaaniaalluni aprilip aqqaneq-aappaani allappoq. Arctic Circle Race-ip siulersuisuini siulittaasoq Jens Claus Lennert Kasik eqqaaniaalluni ilaatigut allappoq. Ilisarnaatigaa inuttut saamasuunini, kikkunnik tamanik inissaqartitsisarnini, uteriittuunini, tunniutiinnarumanngitsuunini, minnerunngitsumillu inoqatiminut asannittuunini. Taamaammat amerlasuunit nuannarinnitserpassuaqarpoq nuannaartorinnitserpassuaqarlunilu. Tupinnaannartumik apummut pinngortitamut assigisaannullu tunngassutilinnik ilisimasaqarpoq inuppassuarnut iluaqutissatut tunniussimasaanik. Tassami inuttut pingaartitaraa takutissallugu misigitissallugulu uagut kalaallit suleqatigiinnitsigut kaammattoqatigiinnitsigullu anguniakkatsinnik angusaqarsinnaasugut aamma aqqutit ilungersunartut aqqusaaraluarutsigilluunniit. Laarseeqqap nunarsuarmi sisoraatinik oqilaniunnerit sakkortunersaat pinnernersaallu Arctic Circle Race nukippassuit atorlugit piviusunngortikkamiuk aamma piumassutsimik ikiuuttartorpassuit nunanillu assigiinngitsorpassuarnik arpaqataasartut inuunermini puigugassarinngisaannik tunivai. Tamannalu ukiut 23 kingulliit taamatut ingerlasimavoq. Laarseeqqamut annikinngitsumik qujassutissaqarpugut, Qeqqata Kommunia nunarpullu taamak pitsaatigisumik nalilerneqarsinnaanngitsumillu nunarsuatsinnut nittarsaanneqartarmat. Minnerunngitsumik uagut kalaallit nunarsuarmioqataanerput misigitinneqartarmat naak inuiaqatigiinnguit amerlavallaanngikkaluarluta uppernarseqqittaratsigu sunniuteqaqataasinnaanerput. Arctic Circle Race-ip ingerlanneqartarnerani kissalaarneq, ataatsimooqatigiinneq qiimanerlu puiguinaatsoq piumassutsimi ikiuuttartorpassuit arpaqataasartorpassuillu akornanni puiguinaatsumik misigisassaavoq. Tamannalu Laarseeqqap anersaavanut tulluarnerusinnaanngilaq. Piumassutsiminnik ikiuuttartut siulersuisullu sinnerlugit Jens Claus Lennert, siulittaasoq, Arctic Circle Race. Nipilersoqatigiit Qeqertarsuarmiut tulleriit illoqarfimminni pilersaarutaanngitsumik katersuummata nunaqqatiminnut nuannisartitsivissimapput. Nipilersoqatigiit tulleriit Qeqertarsuarmi aprilip qiteqqukkiartornerani tusarnaartitsipput. Aliannaartitsilaavissorput nipilersortummi nunami peroriartorfimminni nipilersorfigissallugu pinngitsoorsinnaanngilaat. Naak pilersaarutaasumik ullut taakku appittussaanngikkaluarlutik appisimaaqatigiikkamik aliannaaqaat. Saakkorat aamma Kunuup maanimiuugamik. Taava Hans Jørgen nammineerluni maanga feriarpoq. Taava uanga iluatsillugu piffissaq taannaqqissaaq eqqoqqissaarlugu maanga allamik suliariartarama. Taava iluatsillugu appisimaariasaaginnarpunga. Ukiup ingerlanerani tusarnaartitsiartornissat pilersaarusiorlugit aallartereerpaat. Taamaakkaluartorli nalunartuaannarpoq tamarmiullutik appisimaaqatigiissinnaanissaat. Nipilersoreerniartilluta Nukannguup ilaanni pilersaarutit isumagisarpai. Taava apeqqutaalluni qanoq attavigineqarnerluta. Taava ilaanni uanga soorlu nipilersoriaqqusaalluta pilersaarusiaq imaluunniit nipilersoriarnissatsinnik aperineqaraangatta. Taava ilakka apereqqaartarpakka periarfissaqarnersoq aallarnissaminut. Taava tassanngaanniit ungasikkaluarluta tamaanngaanniit soorlu Nuummiut aperilaariarlugit tamarmik pisinnaappata. Taava pilersaarut piviusunngortittarpoq. Qatanngutigiullutik meeraanermi assigiinngitsunik soqutigisaqaqatigiittarsimapput, taamaalillutillu nipilersornermi aamma tamannartaa attatiinnarsimavaat. Taava inuusuttuaranngorluta aamma nipilersorneq soqutiginartuaaleriaratsigu tassuuna pulajartuaarluta siullermik uagut Saakkorallu aallartippugut immikkut nipilersoqateqalaartarluta aamma taava Hans Jørgen kingusinnerusukkut ilanngukkiartorpoq. Taava tassa taanna qatanngutigiulluta arlaannik sammisaqaqatigiittarnerput soqutigisatsinni taamaattussaannartupajaaq isigalugu taama nipilersorneq taamatut aallutilerparput. Nammi taanna seqinertut qinngorneqarnerangaasoq. Takkummalli pikilerpugut sunnerneqarsimanitsitut. Taanna aammanngooq siunissami qalipaasersuisussavit. Nipilersoqatigiit tulleriit nuuteeqqamik nutaamik saqqummersitsinissaminnik pilersaaruteqarput. Naatsorsuutigaallu ukioq manna immiussissallutik. Nipilersukkatillu assigiinngiiaarnissaat pingaartittarpaat. Imaatsikkusunnagu soorlu immiussarput tusarnaarneqaruni. Soorlu aappaa tullia appikkaanni assingusoq, tullia appikkaanni assingusoq. Taamaatsinnaveersaartarpagut. Taava aamma una aamma saqqummersitassarput aamma taamaappoq. Nutaajupput. Ataaseq marluk immaqa tusartereernikuuagut nittartakkakkut kisianni sinneri suli tusartinnikuunngilagut. Tulleriit nuuteeraliassartik nutaaq piffissami qaqugorpiaanersoq saqqummisanersoq suli nalugallarpaat. Ilulissaniit takusassarput tassaavoq arnaq maligassiuilluartoq, utoqqarsuanngoraluarluni suli sullissiuartoq. Raatiukkut atuffassigaangat qularnanngilaq inuppassuit tusarnaarluartarsimassagaat, tassaana taanna arnaq tamatigoortoq kulturikkullu suliniuteqarluarsimasoq 80-inik ukiulik Inger Ingi Mølgaard Ilulissaneersoq. Uigigaluanilu arfinilinnik meeraqarput, ullumikkumullu suli naak 80-ilereeraluarluni ilagiinni ajoqitut sullissilluarpoq, sulilu peqatigiiffileraluni. Ingi kingumut qiviarteqqaalaariartigu. Eqimi Ilimanap avannannguani asimioqarfinnguami inuerunnikumi tassani inunngortut ilagivaannga 1938. Inunnik nuannaarsaarusunneq inuusuttuaraallunili pigilersimavaa, 10-nik ukioqarluni Ikamiunut nooreernerminni eqqaamasaqarpoq. Inunnik qanoq nuannaarsaarusunneq inuusuttuarannguullungali pigisimavara, Ikamiuni eqqaamavara utoqqaat nunaqqatigut ilaanni ornittarpakka, atuffatigulaarlugit, nuannaarsarlugit. Taanna eqqaamaneruara. Kulturikkut suliniarneq kia taamani eqqarsaatigaa. Tassa tamakkua immaqa aallarniutaasutut ipput. Taava pinngoriartorpoq taamani qamanngaanniit soorlu siaruariartorpoq ilunniippoq. Kulturikkut suliniaqatigiiffiit peqatigiiffiillu arlallit suleqataaffigisimavai, saniatigullu kalattoortartuuneq erinarsoqatigiinnilu erinarsortartuuneq aallutarisimallugit. Aamma isiginnaartitsinernut ilaaqquttarpunga. Ilulissani spejderini sulileramali aamma tassa sulissuppakka tamakkuninnga isiginnaartitsinerit, erinarsornerit, allatigullu sulineq tassani assorujuk taanna sammisimavara. Imatut kusanartorsuarnut aamma mersorneq ajorpunga kulturilerisutut allatut. Kisianni allatigut kulturilerinermi pisunut tassa akuusarlunga soorlu inissikkiartorpunga kulturimik soqutigisaqartut ilaattuut imaattoq tamakkinngikkaluarlugit. Taalliornertaaq piginnaaneqarfigilluarpaa. Taalliorneq nuannarisorujuuara, suut pinerpoq. Meeraaninniit ataataga taalliortartut userisarakku uangalu naamik nalullunga. Taava pisinnaannguleriarama aamma atortorissaaruteqarpallaanngikkallarama tamakkuninnga allaqqissaarutinik imitsittartorujuuvunga qeqartoqarnialeraangat. Tassani assut imitsittarpunga taavalu allatigut ullorsiortoqarnialeraangat. Tassa aamma nuannarisarakku ilaa taamatut taallanik allanneq. Taavalu allariarlugit erinaat tigoreeraangakkit tassami erinniorneq ajorpunga. Taava kisima atorlugit. Nuanneq. Pilersaarutaanngitsumik raatiukkut ilanngutassiortalerpoq. Tassa taanna imatut pinngorpoq naamik, imminut piukkutinngilluinnarpunga tamakkununnga aamma ittuutuujugama. Taava spejderini sulilerlunga, sulileqqammillunga piukkutilerpakka meeqqat erinarsortitaarisartakkakka erinageqqinnaarlutik, erinarsortut. Taavalu Nuumminngaanniiginnarani taamanikkut meeqqanut aallakaatitassiortoqartarluni. Taava maani Avannaata Radioani sulisunut aperivunga meeqqat piukkutakka misilillugit immiussinnaaneraat. Tassa taamani, tassa taanna meeqqanut tunngasut aallartipput. Tassalu ingerlaavarlutik meerartatsinnuliortaallunga meeqqat nuannarinermut. Taavalu aamma aliikkutassiineq. Suliassattut pinngitsoorsinnaanngisattut tiguara inoqatinni taamatut sulissusserusunneq. Ukiut 80-it inuusimalernermi kingumut qivianngitsoorfiunngilaq Ingimut. Kingumut qiviarneq pisimasorpassuit assilissatuut qimerloorneqarsinnaagamik. Taakku ukiorpassuit tupigusunnarpoq aamma napatinneqarsimaneq, angajoqqaanik ikiorluarneqarsimaneq, inoqatinik ajunngitsorsaarumik pineqarsimaneq, Tassami tamakkua asaneqarneq. Ilaannilu aamma nuannersuinnaanngitsut nalliuttarlutik. Sumiluunniit taanna atugassaavoq. Aamma taanna nukinnitik, qanoq. Nukilaannermi pinnani aamma nukissani aallerfiusarpoq pinngitsoorani anigorniarneri soorlu ullut imaannaanngitsut atortillugu. Erinaq akunniliunneqartoq tassaavoq Ingip taalliaa Jonas Fleischerip erinnersimasaa. Saqqummersitamit Malia aamma Jonasimit. Tamakkuupput unnuk manna Qaqortumiit takutissinnaasagut, arfininngorpat aallakaatitseqqissaagut, unnussiorluarisi.